Odi, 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 odi. San un ben yere, srefi ben de wan recording. Tide na 21 mei 2017. Mi nen na Gino Fiat, mi e bari un alamala wan bigi odi. Tide mi wani taigi unu taki mi yere wan sari tori tide, taki a mati fu mi Kenneth, san e de nanga mi na tapu a program, de na at'oso, a kisi wan stroke, san mi yere. Mi e wens en beterschap nanga den famiri fu en. Èn dati a kon esi baka na un mindri unu. Mi wani taigi un alamala taki tide mi o taki abra yorka èn profeti yorka anga kabra, omdati wan verschil de taki son sma no sabi. San mi wani taigi unu tu taki, fosi mi go doro, mi wani bari ala sma wan bigi odi fu dya uit. Maar a sani fu a mati Kenneth ben de ete na mi ede. Zodoende dati mi kon lasi wantu sani èn a ben de so taki mi ben du wantu sani fosi mi kon tapu a program. Zodoende dati a tori san mi ben wani du no go leki fa mi ben wani. Èn wantu tra sani tu san mi ben wani du, mi no du. Èn wantu tra sani san mus ben yepi fu du, mi no du. Maar san mi wani taigi unu taki ala sani de rustig, mi dyopo dyopo even. Maar mi wani bari ala sma wan bigi odi pe un de. Sranan, Nickerie, Coronie, Para, Commewijne, tapsei sma, winsi pe un de, mi wani bari un alamala wan bigi odi pe, winsi pe un de, mi wani bari un odi, odi, odi. Mi wani bari den sma san friyari tide èn san friyari den dei san pasa, mi wani bari un alamala wan Fristeri un alamala. Èn dati un abi wan switi dei, anga den dei san pasa di un friyari ben de. Èn san mi wani taigi tu, un prisiri, want un no e libi langa. Den sma san ben abi sma san den ben mus go beri, èn san go beri, èn san abi dede ini den famiri, mi wani kondoleri un alamala tapu a dei disi. San mi wani taki tu taki dede, no wan sma no kan lon fu dede. Ala sma no kon fu tan. Wi alamala kon èn tan fu wan pisi èn den wi e go baka. Mi wani taki eventjes baka abra a tori fu Abraham, mi ken. Mi feni en zo erg èn a sani dati de ini mi ede taki a kisi so wan siki. Maar un sa begi gi en, opo a Tata, a e snapu anga en, èn a Tata o snapu anga en, èn dan, you know, wi e prei, e begi gi en. Dati na a enigste sani san wi kan du. You know, un no kan du noti, dan begi gi en, èn dan taki aksi na Tata meki a Tata snapu anga en, èn meki ala sani waka bun nanga en fu ala sani de. Mi ben abi wan tra taki baka nanga wan brada fu mi, mi brada san e tan na Holland. Mi nanga en ben abi wan bun taki, èn un ben taki abra wantu sani, èn san a tyari kon na fesi, e taigi mi dan, mi feni na falek bun sani, a brada disi e tyari kon gi mi, èn mi lobi den tori san a e tyari kon. Èn you know, èn mi du wan lolo san voorlopig. Maar dati mi de, mi wani taigi unu dati mi de live now. Èn mi mus kon fara taki seti wantu sani ete fu de live tapu a radiostation. Maar in elk geval, èn mi wani taigi un alamala, wan lo sani de na mi ede nownow de, fu taki, maar San mi wani taigi unu taki a konfo sani, Un mus tyari en uit, èn un mus sabi taki na konfo sani a wan sani san de èn san ben de bifo bifo èn altijd o de. Altijd o de, o de dape, winsi san yu du, winsi san sma du, winsi sma taki, yu sabi toch. A konfo tori o altijd dape èn unu leki san e bribi ini en, un tan bribi ini en èn un kon tranga ini en, un no meki sma kon taigi un law, want efu un kon meki sma taigi un law, dan san o psa, dan unu o frede èn den sma fu unu, sma o frede èn sma o denki taki san wi e du wi e rede èn san wi e du no bun. Maar un mus sabi taki san wi e du èn san ini wi e bribi. Unu a no wan san, you know, go teki wan sani of un go bribi ini sani san a no fu unu. Leki fa Abraham mi ben taki, taki kon poti en so ini a Nederlands, a bewustwording san na yu, suma na yu, na wan bigi sani. Na wan bigi sani èn a sani dati na wan sani san un mus sabi, efu yu no sabi dan a man de helemaal no bun, want efu yu no sabi san yu e bribi ini, dan a man weri de, yu mus sabi san yu e bribi ini, san yu e bribi, you know, yu mus sabi. Want vanaf geboorte, kon bigin so, vanaf geboorte, wan libisma e kon a grontapu, a e kon ini en mama bere, zodra a pikin, a mama raku zwanger, na direct yeye e teki a pikin dati. Direct, eens gelijk. You know, yeye e teki a pikin. A no trobi san, a yeye e teki a pikin direct. Wan yorka e kon direct ini a plaats. Yu sabi toch, wan yorka. Son sma no abi denki, no sabi precies san e psa. Pardon. Ma ini wan libisma abi yorka. No wan sma no kan de tapu a grontapu san no abi a yorka. Bika sondro a yorka a skin na noti, na leki yu abi a skin fanowdu, yu abi a yorka fanowdu. A so a sani de. En daarom yu mus sabi taki yu abi wan yorka, a no trobi san yu e du, a no trobi san yu e taki, yu abi a yorka. En yu no man lon fu en, you know, efu yu lon fu en, dan dede, dede, yu sabi toch, ma iniwan sma abi wan yorka. En san mi wani taki tu, taki a heri geschiedenis fu a sani disi abi wan bigi tere en fu a, son sma e suku a bigi fu a sani disi. Mi no sabi en, no wan sma no sabi en, no wan man sabi a bigin fu a libi. Wi denki un sabi, ma un no sabi. Daarom mi e taigi unu taki, bribi san yu abi èn san yu kisi fu den sma fu yu na fosi. Wi alamala, wi sa abi a kroro wiri, èn a blaka buba, san den wetiman e taki, of a bruin buba, un alamala sabi unu kmopo na Afrika kon èn un na slafu pikin. Tide mi o taki abra yorka. Ma fosi mi wani go taki abra yorka, mi wani taigi un alamala taki un no fergiti taki konfo, obia, yorka, bakru, a no ogri sani. Sanede mi e taki dati, omdati a de so taki son sma e kari den sani dati ogri sani, ma mi wani taigi un baka, den sani dati a no ogri sani. Den sani dati a, pardon, sorry, den sani dati a no ogri sani. Ogri sani, mi o taigi un eerlijk, na wi libisama. Wi libisama na den ogri wan. Omdati, san mi e taki na wi libisama na ogri sani. Omdati sanede na wi libisama e go teki den sani disi e tyari kon na mindri. Èn daarom mi e taigi unu, wi na ogri wan. Want na wi e go teki en, na wi na ogri wan. Solanga yu no go teki a bakru, yu no go teki a yorka fu go du wan sani, a bakru nanga yorka no abi makti. No abi makti srefsrefi. Daarom mi e taki en, na wi libisma na ogriwan. Dan mi o go taki abra yorka. Yu abi ala sortu yorka, ma mi o taki tide abra profeti yorka nanga kabra, a difrenti fu den tu dati. Sanede mi o taki abra a difrenti fu den tu man dati, omdati son sma no sabi san na a verschil, èn sma e taki sani anga den mofo zomaar, ma den no sabi a bigi verschil fu den tu. Wi o bigin nanga kabra, omdat sanede, a kabra na wan yorka san wan lo sma e taki abra en, e gi prei, e du ala sortu sani. Yu sabi toch? Maar fu kon, dan mi o taigi unu taki, wan kabra no e wroko. Wan kabra no de leki fu fa wan obia de, èn fa wan konfo de. Wan kabra a wan yorka san e tyari soso boskopu kon, soso boskopu. Noti noti. Èn fu abi wan kabra san e bari tapu yu, a no de leki a man e bari tapu ala sma. Luku, wan kabra na wan sma san ben de ini a famiri. Son leisi a sma dati ben du obia wroko, dan a kon baka leki wan yorka baka, ma leki wan kabra. Ma un mu sabi taki te a kon baka, a no e go bari tapu Jantje of disi dati, no. A kabra e go moksi ensrefi ini wan obia. Ini wan presi nomo e go ini wan obia. Wan sma san e kisi, wan sma san wan obia e bari na en tapu. Un mu arki bun, wan son leisi sma e prakseri kabra e bari na den tapu, den abi kabra. Of den go a presi, sma e taigi den, den abi kabra. Nei, kabra no e bari tapu ala sma, kabra e moksi en ini wan obia. Wan sma san wan obia e kisi en, a dape a de. A wroko fu a kabra na fu tyari boskopu leki fa mi taki na fesi. Sonten, sonten a de so taki sma famiri e go du sani, skin sani, dan konfo sani, kon mi no taki konfo sani. Èn dan son leisi a e kon tapu dati a wroko e kon fasi. Èn dan a wroko no man go doro, a obiaman no man du a wroko go doro, omdat san ede a no man si go doro san e psa, of den konfo no man sori en moro san e psa, dan A enige fasi fu lusu na tori disi, dan wan kabra e kon. Dan den meki a kabra kon fu a famiri. Èn dan a kabra dati e kon e lusu a tori. Ini a tra fasi, meeste geval, a kabra e tyari boskopu fu a heri famiri gi wan sma, a sma san e kisi a obia, fu taigi en taki luku, sowan sani e psa, sowan sani e psa, èn so a problem disi kan los op, of wan konfo e bari tapu a sma disi, of wan ogri de san e bari tapu a sma disi, èn dati so un mus du, èn so un mus paki a konfo disi op. So a sani e go, so a wroko fu a kabra de. Pardon. A kabra no abi noti. A kabra no abi no wan gudu na en skin, no e waka nanga no wan gudu na en skin. A enigste sani san a kabra e weri na wan weti krosi, wan weti pangi of wan weti anisa. Dati wan. A no abi no wan gudu fanowdu, a no abi noti fanowdu, a no abi no wan watra fanowdu. A kabra te a kon, a de na en fa. Iniwan sani san a mus de anga a man disi, a man disi de fa a de, want a man disi na en kon du wroko, a no abi no wan plen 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 fanowdu. Ini a tra sani fu a kabra, son leisi yu e yere sma e taki den gi kabra prei. Maar a prei na fu wan heri tra sortu sani baka, kande wan tori de ini a bere, dan den man e gi kabra prei. You know, maar fu kon fu seti sani, yu no abi fu gi no wan prei, na fu kon kari a kabra kon, èn te a kabra e kon, na soso singi of efu a obia de san e kisi a, san a kabra de nen, a man dati no abi noti noti fanowdu, no wan bari, no wan sani, a man e kari a kabra. Gewoon, a kabra e doro. A tra sani san a kabra disi e du, a kabra disi e kruderi anga den tra konfo san de ini a obia. A man disi e tyari boskopu kon gi den tu, e sori den san e psa, san e psa, dan den man disi sabi fa a wroko musu go. Dati na a tori fu a kabra. Now mi o go abra tapu a profe yorka. A man disi na helemaal anders. A profe yorka disi na wan wroko yorka. A man disi eigenschappen de helemaal fu a kabra. A man disi abi so furu makti, so furu koni. A man disi no e frede noti, no e frede obia, no e frede konfo, no e frede yorka, èn no e frede bakru tu. A man disi na preipangi. Daarom wan lo sma, konfo, libisama, te den yere profe yorka, den e frede. Omdati a man disi, mi no taki a ogri, ma a man disi a makti san, a krakti san a man disi abi, a krakti de gevaarlijk tranga, èn a man disi no, pardon, no abi no wan sani san e psa. A man disi no abi genade anga noti. Te mi e taki no abi genade anga noti, na so a de. Ma a man disi toch, fosi of te anga di tide, den man e taki wan profe yorka na wan sma, wan libisma san ben de, san no dopu, dan a man disi tron wan profe yorka. Ma a tori disi a no wan tru tori, a tori disi a wan lei tori. Want sanede a mus de wan sma san no dopu? Mi o taigi wan sani, èn san mi o taki, un no neem mi kwalijk. A kerki sani no abi niks te maken nanga konfo. Konfo na konfo, a Bijbel na wan heri tra sortu sani san no de, san no ben de, nooit, nooit mindri blakaman na ini Afrika. Te a ten kon dati den wetiman disi, den blanke, den Europeanen, kon poti no kari den man disi wetiman. A ten san den Europeanen kon na mindri blakaman, dan den man tyari a Bijbel. Yu sabi toch, dan fa yu kan tyari wan sani kon èn taki profe yorka na wan sma san ben dopu. A sani dati no ben bestaan. Konfo ben de bifo libisama. Dan fa yu e kon e taki a sani disi taki na wan sma san ben no dopu tron wan yorka, wan profe yorka. A no de mogelijk. Yu sabi toch? Konfo na wi Afrikan sani. A Bijbel na den Europeanen sani, a no wi sani. Yu sabi toch? Daarom mi e taigi unu taki, un no meki sma law unu, èn tyari a Bijbel sani ini a konfo sani. A sani disi a wan rommel. Yu sabi toch san den man e du. Wan probe yorka na wan yorka san de ini a famiri, a man disi na wan sma san ben de ini a famiri, dan a man disi abi wan tron profe yorka. Mi no sabi furu fa a tron wan profe yorka, maar san mi sabi na wan sma ini a famiri. Èn wan sma san beri ini a pranasi, na a man disi tron wan profe yorka. Wan profe yorka no e bari tapu ala sma. Mi e taki en baka, na leki a kabra. Wan profe yorka, pardon, no e bari tapu ala sma. Wan profe yorka e bari tapu wan, a de ini wan obia bere. Kon poti en so. Ini wan obia bere, dape wan yu o feni wan profe yorka. Na sem leki fa yu o feni a kabra, na sem leki fa yu o feni a profe yorka. Sanede mi e taki dati, omdati son sma e prakseri den sani dati e bari den ede. No. A profe yorka na wan wroko yorka. Yu sabi toch? A wan yorka san e du iniwan sani san a musu du. Maar a enigste sani san a man disi sabi fu du, na fu puru siki. Na fu puru bakru nanga yorka. Yu sabi toch? Daarom wan bakru, wan yorka, te den si a man disi doro, dan den sabi taki a law san den ben du, a kaba. Yu sabi toch? A law san den ben du kaba. A profe yorka, a man disi e kon zodra wan yorka de, wan bakru de, dan a man disi de. Yu sabi toch? Èn ini a bere, ini a goro, a obia goro, den alamala sabi, den wroko dati na fu a man disi, èn a man disi wan kan puru a sani. A man disi no e, te a sani de, a siki de, wan yorka de, wan bakru de tapu wan sma, dan a man, kon mi taki en bun yere, want dadelijk un o yere mi taki law sani. A no wan gewoon bakru, a no wan bakru san sma go teki fu kon gudu of san, ma efu a bakru disi de of a yorka disi de taki wan sma seni en go gi wan sma, dan a sma dati kon na a obiaman, dan a profe yorka disi e puru en. Maar efu yu abi wan yorka of wan bakru san yu famiri go teki, na a bakru dati, na a yorka dati, a profe yorka disi no e puru. A bakru disi no man gwe, no man go, a yorka disi no man go no wan presi. Sanede mi e taki dati? Omdati san famiri go teki, a e tan ini famiri. Èn no e opo uit famiri, a e tan ini a famiri. Solanga a de, a man disi e tan ini a famiri fu tego. Yu sabi toch? Dan mi o go baka tapu a profe yorka. Te na profe yorka disi de ini a goro, ini a obia goro, dan tijdens a sreka fu poti a obia disi don, efu a go na wan bonuman, a profe yorka disi, yu no si en na a obia tenti disi, omdati tijdens a sreka den man disi no e kon verschijn. A obiaman disi no si a profe yorka. Nee, a no si en. Omdat sanede mi e taki dati, omdat san mi wani taigi unu tu taki te un go a sma, dan a sma, a obiaman, dan a obiasma disi kon taigi un taki un e kisi de, un e kisi disi e bari, disi e bari tapu, dati e bari tapu. Sisa nanga brada, mi o taigi unu taki no bribi ala sani san den man disi e taigi unu, omdat sanede, Sonten a no ala den konfo e sori densrefi. A no kon taki a no sonten so. Meeste geval, a no meeste geval. Altijd no wan konfo kon poti en so bun. Konfo, ala den konfo, meeste konfo san abi bun krakti, de tranga, den man disi noiti o kon sori densrefi. Yu sabi toch, te yu go teki sreka. Yu no si den man disi tapu ini a obia tenti. Den man disi na later yu o si den man disi. Later te yu o go sreka, yu sreka, te a obia o sreka yu go doro, dan yu o si den man disi. Sanede mi e taki dati, omdati na so a de. Te yu go na kampu, na obia kampu go teki sreka, na kabra yu o si, a proferka yu no si. A obiaman no si en. Omdat den man disi altijd e kibri. Den man disi e kibri, omdat a e tyari probleem kon son leisi te den man disi e sori densrefi gi den obiaman. Omdat den man sabi taki yu abi dyarusu èn bigi ai, dan fu voorkomen den sani disi, dan den man disi no e sori densrefi. A proferka yorka disi, hè, no abi noti fanowdu. No wan gudu. Na sem leki a kabra. A man disi no gudu fanowdu. A no, kon mi no taki gudu, a man disi no prodo fanowdu. A man disi no e prodo. Yu sabi toch? Èn krosi, a man disi no abi pangi, no abi noti. Te a man disi de, a man de anga en syapu bruku, a man de anga en soso borsu, a man de fu en. Yu sabi toch? Èn a tra sani tu, san mi o taki, a watra fu a man disi na puur open dran. Yu sabi toch? Dati na a man disi. Èn un mus sabi tu taki a man disi de gevaarlijk, gevaarlijk openlijk. Te a man disi e kon, a man no de anga syensen, a man no de anga wan dyugudyugu, a man disi de prei pangi. Te a man kon, a man e taki, ei, mi doro, mi kon nyan matori. Klaar Kees. Mi no e prei, mi kon nyan. Suma wani feti, mi de fu a feti. Dati a man disi. A man disi e kon, a man e taki, a man e du san a wani. Yu sabi toch. Dati na a man disi. A man disi na niets te maken. A man disi no e frere. A man disi na, ei, mi de so, un wani feti, kon feti. Èn un sabi te a man taki kon feti, yu o lasi a feti. Na yorka, na bakru disi sabi o lasi wan san e psa. Na kabra disi, kon na kabra, a profe yorka disi. A profe yorka disi, a man abi en bakaman tu. Yu sabi toch. A man abi en bakaman, èn a man bakaman tranga so, dati a man disi no e frede neks. No wan feti, a man disi no e lasi. A man disi no e lasi no wan feti. Yu sabi toch. Want a man disi baka tranga, tranga. Yu sabi toch. Èn mi o taigi unu tu taki a man disi na wan fu den san no e lafu. A man disi no e lafu. Te a man disi kon, a man no e lafu. A man disi no e prei. A man disi de helemaal anders fu ala den tra sani, den konfo. Daarom wan profe yorka, yu no si en, yu no si a bari kon tapu wan fiyari oso. Kon mi taki fiyari oso, wan prei. Wan profe yorka, yu no si noiti tapu wan prei. A enige presi pe yu e si wan profe yorka, na ini wan obia kampu, na te wan sma kon dape nanga wan bakru na en tapu, wan sma san seni wan bakru of wan yorka gi en. Dan na a enige ten san yu o si a man disi, ma anders yu no si a man dati. Want a man disi no e kon gewoon, no e kon zomaar bari, nee. A man disi no de anga den rommels disi. Yu sabi toch? A man disi na gewoon, dati a man kon, a man du san a du, a man e gwe, a man abi a tori. Yu sabi toch? A man abi helemaal. You know, a man no e de nanga no wan opschuif, yu sabi toch, taki kon taki disi, taki kon taki. No, a man disi na taki a man, ei, mi doro, yu sabi san, mi o nyan a man disi puru, bra, bra, a man nyan en puru, klaar. Yu sabi toch. Dati na, daarom mi lobi fa a man disi de, èn a man disi e taki bradi, yu sabi toch. A man disi e taki bradi, mi si en wantu leisi, wantu presi pe mi si a man wroko, èn a man disi no e meki sika, den man disi no e meki spotu, yu sabi toch. Mi si, san mi e taki dyaso na tori san mi si na mi eigi ai, san mi meki mi, yu sabi toch. Èn leki fa mi taki en, mi no si en furu, mi si en tu leisi mi denki, èn san mi si a man du na wonder boven wonder. A man disi na wonder a man disi e du. Yu sabi toch. Ala trobi so siki yu abi, winsi san, a man disi e dresi en. A no leki te yu go a bonuman, den man taki, ei, mi o wasi puru a bakru na en tapu, of mi o wasi puru a yorka na en tapu. Brada, sisa, te den man disi e taki den man o wasi puru bakru, wasi puru disi na en tapu, yu mus luku bun. Den man no e wasi yu noti noti puru. Èn kari na neks na en tapu, ma den man taki yu abi bakru of yorka na en tapu. Yu sabi toch. Te mi e taigi un den sani disi, un mus arki bun, omdat zij de, ya, hebben een heleboel papagaten, papagaten, of papagaten, den man disi, den prei obiaman. Yu sabi toch, yu go na man, man o taigi yu taki, ei, disi de a yu tapu, dati de a yu tapu, mi o kon, mi o wasi puru, mi o puru a bakru, mi o puru a yorka. Brada, sisa, mi o taigi un dati, na rommel. Ten eerste, a bakru mus kon bari tapu yu, of a yorka mus kon bari tapu yu taki, ai, mi na a yorka, mi basi na so. A bakru mus taki a sem sani, mi basi ben de so, so, mi basi na sowan sma, sowan sma. Efu dati no pasa, sisa, brada, a man sa taki a man o wasi bakru, yorka na yu tapu, a man e lei. Yu sabi toch, a man e lei gi yu. Yu sabi toch, a man e lei gewoon gi yu. A man no e teki yu moni. Want den man lobi taigi sma taki, ya, disi seni sani gi mi, dati de seni sani gi yu. Disi seni yu, o, mi mus wasi a bakru fu puru, mi mus wasi a yorka puru. Brada nanga sisa, a tori disi no tru srefsrefi. A tori disi na lei, èn mi o taigi unu tru taki, yu no e wasi bakru puru gewoon. Yu no e puru yorka tapu sma gewoon, yu no e puru bakru tapu sma gewoon. Èn no e pasa so. Èn no e pasa so leki fa den prei obiaman e taki. Yu sabi toch. Èn no e pasa so. A sani abi en sani. Yu sabi toch. A abi en sani, èn efu yu no sabi den sani dati, un mus arki san mi e taigi unu. Daarom un no lon go a bonuman zomaar. A e taki, a e du so, a e du dati nanga yu. Want den man e lei, den man e wasi yu zomaar watra, den man e wasi yu verkeerd watra. Èn den mus luku bun dape, dati in plaats a man puru na bakru na yu tapu, a man poti wan bakru na yu tapu. Of a man poti wan yorka na yu tapu. Yu sabi toch? Want dati a den man wroko. Want efu den man no sabi a wroko, den man no man du en. Den man o dei, den man o du law, den man no tan lawman. Yu sabi toch? Den man na moni, a sani na moni. Maar in elk geval, mi meki un lafu pikinso. Èn mi o taki go doro abra profeet yorka. Ma fu taigi unu tru, furu no de fu taki abra profeet yorka. Omdat zij de, leki fa mi taki, a man disi no abi furu, a man disi na neks fanowdu. Te a man disi e tan ini wan obia, èn a man disi de fu ensrefi, yu sabi toch, a man disi no abi no prodo na en skin, a man de fa a man de, fa a man kon, a man disi no abi no wan sreka sani fanowdu, no wan watra, no wan noti, a man disi, te a man de, a man dringi disi na wan drank a man disi e dringi. Na dati a man dringi. Yu sabi toch, èn a watra fu a man, na a drank watra. Yu sabi toch, a faya watra. Maar mi o taigi unu, den man disi no e dringi gemakkelijk, no e du law sani gemakkelijk, den man disi no e du law sani kon poti en so. Den man no e kon taki den man wani dringi drank, brr. Te yu si wan sma e dringi drank, brada, sisa, mi o taigi unu, te yu si wan sma e snapu, e dringi drank, a man disi abi wan lo probleem na en ede. Wan drank a no wan sani fu yu e dringi. Iniwan sma, mi o taigi wan sani dya, iniwan sma san e si e dringi drank, a sma abi wan bigi probleem na en tapu. Mi kan taigi unu. A sma abi wan probleem na en tapu, èn a sma no sabi fa a mus losi a probleem, dan a sma e suku dringi drank. Èn son leisi, wan bakru de na en tapu. Yere dya, wan bakru de na en tapu. Wan bakru, den ogriwan, den wan san e du ogri, den lobi drank. Den man disi lobi drank. Èn sanede den man disi lobi drank? Omdati a drank e gi den man krakti, dan den man lobi dringi a drank. Èn den man e dringi sopi gevaarlijk tu. Yu sabi toch? Mi o taigi unu tu taki, a program disi e stream live tapu YouTube. Nownow de mi de live tapu YouTube. Vanaf begin mi de live tapu YouTube. Èn efu un go, un mus subscribe to mi, tapu mi channel. Yu sabi toch, ma kon go doro tapu a Yorka tori. A profe Yorka toch. Baka profe Yorka, yu abi wan tra Yorka toch. Yu abi wan tra Yorka. Den man e kari en Flambo Yorka. Yu sabi toch, dati yu no yere fu en. San mi e taki dya, tori san mi e taki dya so, a Flambo Yorka, un no yere fu en. Kande noiti yu si en, omdat sanede a man disi a wan Yorka san no abi postu. A Flambo Yorka disi no abi postu, no abi no wan presi. Te a man, te mi taki a no abi postu, a man disi no e tan na wan presi. A man disi de ala sei. Ala sei a man disi de. Èn a man disi e kon soso te wan bigi problema de. Wan bigi, bigi problema, dan a man disi e doro. Yu sabi toch, dan a man disi e kon. A man disi na a rechterhand, no, kon mi poti en so. A man disi na a kapten fu wan nana. Te mi taki a kapten, a man disi na en e seti baka nana, na a man disi e seti ala sani. A man disi na so wan leki wan controller. A man e control a den konfo. Yu sabi toch? A man disi e tyari boskopu go. E taki fa sani de. Mi bo taki wan sani, ma mi no sabi efu mi abi a recht fu taki wan a sani disi, dan mi no o taki en. Omdati a abi te maken nanga pranasi sani, èn mi no sabi efu mi abi a recht fu taki abra a pranasi sani, dan mi no o taki abra en. Yu sabi toch? E go abra, mi denki dri kromanti. Maar mi no sabi furu abra den, mi mus go teki pikinso, mi mus go taki even, èn si efu mi kan taki abra den man disi. Omdati sonten, sonten, pranasi abi en sani san mus tan ini pranasi. Maar leki fa mi taki, baka a profe Yorka, yu abi wan Flambo Yorka, èn a man disi na wan Flambo Yorka, na wan tra yorka san abi bigi, bigi makti, sabi, kon mi no poti makti, ma abi bigi, bigi koni. Dati a man disi e de dichtbij fu a nata, èn a man disi no abi postu, no abi tanpen. Tide a man kan kon, a man bari tapu wan sma, èn a man du san a man mus du, dan a man e gwe. Kande plotseling wan dipi dipi sani di wan pranasi, den si a man doro, dan a man e bari: mi flambo yorka. Te a man bari so mi flambo yorka, a man du san a man du, a man gwe. A man san, of a uman san a man bari na en tapu, a uman no abi go suku en. A no go taki a o go du sani gi en, want a no de dape moro, a gwe. Te mi e taki dati, omdati mi sabi san mi e taki, den sani disi, omdati na sabi, na koni san mi e kisi fu, na obia fu mi, na en e gi mi den leri, mi no teki leri na libisama. Mi leri san mi kisi, na leri san den bigiwan, den konfo, den alamala, tyin te bigi, na den e sori mi ala den sani, e meki mi taki ala sani san mi e taki anga mi mofo, na den e meki mi du dati. No fa mi taki a flambo yorka no abi, no abi en postu, maar a profe yorka abi postu èn tan pen. Èn te a bari, a e bari nomo tapu wan sma nomo, dan a de kaba. Yu sabi toch. Omdati na so a wroko fu en de, èn so a e du. Yu sabi toch. Maar un mu sabi tu taki a man disi no e meki spotu, èn dan yu san e tyari en, yu mu sabi tu taki yu mus ben fala voorzichtig anga a man disi, anga san san yu e du, omdat sanede mi e taigi unu disi, omdat mi wani taki a sani disi, omdat san furu sma no sabi, te yu, pardon, te yu sabi san e bari yu ede, efu wan dyebri kromanti of wan profe yorka yu abi, of iniwan kromanti san yu abi, un sabi taki kromanti na fetisma, dan un mu sabi taki den man disi no e plei èn den man disi altijd de fu feti. Efu yu ati bron, daarom efu yu ati bron anga wan tori, mi e taigi un altijd, lon mopo dape, no tan te yu si trobi, want yu sabi efu yu tan san kan psa èn san den man disi kan du, want mi o taigi unu taki te yu ati e bron, den konfo ati e bron tu. Èn te yu waka go ini wan feti, son leisi yu o prakseri a yu e feti a feti, maar a no yu e feti a feti, na konfo e kon feti a feti gi yu. Dan yu mus de wel tyinso voorzichtig te, kon mi poti en so, den man san e kisi obia, of san obia bari den tapu, un mus de fala voorzichtig san un e du èn san un e taki anga un mofo, omdat sanede wan profe yorka, wan dyebri kromanti, den man dati e volg yu vanaf begin, èn den man disi e kon feti yu feti altijd. Son leisi yu yere son sma feti, baka dati a feti broko, den man no sabi srefi san den du, omdat sanede a no den ben feti a feti. Na a konfo ben feti a feti gi den. Èn fu voorkomen fu den problema disi, dan yu mus altijd sabi taki te yu si wan sani, a betri waka gwe, winsi a leti, a betri waka gwe, a betri tapu yu mofo, yu no taki noti, omdat sanede sani kan pasa san yu kande srefi no wani pasa. Èn yu no man hori yusrefi son leisi, omdat sanede den konfo de, èn den konfo e si ala sani, èn den man disi na trobi, dan den man disi o kon feti na feti. Daarom, leki fa mi dyaso, mi kan taigi yu omeni leisi mi feti mi libi. Mi feti kande wan leisi, mi denki tu leisi. Wan tapu technische school èn wan school tapu strati, ben tan, mi ben yongu. Yu sabi toch, ma dati ben de. Èn a feti dati mi ben sabi precies san mi bo du. Èn mi ben plan den sani disi, èn dati di mi kon moro ini a yari, mi no e taki owru, want mi no owru, a buba owru, ma mi srefi leki yorka no owru. Leki fa, omdat mi srefi mi e taki dati, omdat mi ben plan a feti disi, omdat a Manengre disi ben moeilijk mi tumsi leisi èn mi bari tumsi leisi, dan san kan kon fu taigi en taki mi broko en anu, mi gi en mankeri. Èn dati pasa. Yu sabi toch? Èn a no ben de mi, mi no broko en anu yara, mi flaw en. Mi naki a man disi flaw. Yu sabi toch? Wan kon fu mi naki en, mi flaw en direct. Yu sabi toch? Èn a no ben de mi. A no ben de mi. Mi kan taigi yu, a no ben mi, a no mi naki en flaw. Na sani naki en flaw, mi no ben weri neks, mi no ben weri no wan bui. Mi no ben abi no wan sweri na mi skin. Yu sabi toch. Ma daarom san mi e taigi unu taki, voorkomen sani. Voorkomen den sani disi, omdat te yu sabi suma na yu, èn yu sabi san e tyari yu, dan yu no waka go miti den sani disi. You know. Mensen, fu a profeet yorka nanga kabra, mi no abi moro fu taki, leki fa mi taki, den tu yorka disi no e bari zomaar tapu yu. No e kon na yu zomaar, no e kon na yu. Solanga yu no e kisi wan obia, no e bari a yu tapu. Solanga yu no abi wan obia, yu no abi wan profeet yorka anga wan kabra. Yu sabi toch? Yu no abi den sani dati, den sani disi na soso fu yu obiaman. Te yu abi wan kabra, kon mi taki en baka, want yu no e yere sma e taki den sani disi. Te yu abi wan kabra, yu abi wan bakru anga yu tu. Leki fa mi de ya, mi abi wan bakru. Ma leki fa mi taki, a no ala bakru e du ogri. Èn den sani disi, den konfo sani disi, konfo, bakru, yorka, a no ogri sani leki fa sama e taki. Sma e meki sani, e taki sani anga den mofo, san den no taki. Yu sabi toch. Yu no sabi saide a yorka of a bakru disi go du sowan sani. Yu no sabi. Dan te yu no sabi, yu no mus taki, yu no mus kari den sani takru sani. Didibri of fa den kari den. Nee. Yu no kan du dati, omdat yu no abi na recht fu taki den sani disi. Yu sabi toch, yu no abi a recht. Yu no mag taki den sani disi. Daarom mi e bari un alamala, no kari den sani disi takru sani, ogri sani, didibri sani, want den sani dati na gewoon den sani libisma meki. Den sani disi a no ogri sani. Na wi libisma na den ogriwan. Want a wi e go teki den. Sondro wi libisma, den sani disi na noti. Sondro wi libisma no go teki en, na noti. Te yu yere sma taki, ei, mi si wan bakru dape tapu a pasi. Mi si wan tu tyinengre. Fa yu denki den man doro dape tapu a pasi? Wan bakru na fu man fu busi. Fa yu denki a man kon mindri libisma now? Wan bakru na mindri busi den tan. A no wan sma go teki den tyari den kon. Yorka. A no bel pe yorka e tan. Fa den yorka kan kon now baka mindri sma? A no sma go teki den. Na wi libisma go teki den. Dan suma na wi? Na wi libisma e gi den opdracht. Sondro den opdracht den man disi no e du noti. Ma na opdracht san wi e gi den. Èn te yu taki ei go du den sani dati, un anu, un e frede fu du en yusrefi. Yu sabi toch? Dan wi e go teki sani meki sani du en gi unu. Èn dan later dan wi e go kari den sani didibri. Boze geest of fa wi e kari den sani disi. Ma na unu na a boze geest, a unu na a didibri san go teki en. Na unu na a takru sani. Yu sabi toch? Na unu. Efu yu no e go teki, tapu yu mofo, no taki neks. No kari den sani zomaar sani. No gi den nen. Yu sabi toch, want mi, mi o taigi yu eerlijk. Mi e mandi, omdat saide, wan bakru e bari fu ede. Mi no go teki en. Omdat mi na wan obiaman, èn te mi e abi wan, te wan kabra e bari na tapu, dan a bakru de tu bika wan bakru e waka samen nanga wan yorka. Yu abi bakru, yu abi yorka, den tu man dati e waka samen, na tu mati. Yu sabi toch, un ferstan bun, na tu mati dape. Èn sanede mi abi wan bakru, a no taki mi go teki en, a no wan sweri. Te mi e du a wroko fu Anana tan, Te wan sma waka na mi tapu kon fesi nanga wan bakru, of wan yorka, dan mi sabi. Dan na a bakru fu mi e kon luku, e kon taigi mi taki ba, a sani san yu de na yu fesi na wan baada fu mi, na wan bakru de na yu fesi. Yu sabi toch? Na wan bakru de na yu fesi, a so yu du, a so yu du, so yu taki, dan a man dati e kon puru nanga a bakru. Ma efu na wan bakru na yu san e wroko, toch? Efu na wan bakru san e wroko, brada sisa, yu no man du a wroko. Yu no man du a wroko. Mi e taki san krin, krin ati na krin, taki na krin libi. A leki san a mati mi, a brada mi mati Kenneth, san de a toso tide, leri mi, taigi mi taki krin taki na krin libi. Èn mi no abi syen fu mi konfo, mi no abi syen. Mi konfo na mi konfo, mi obia na mi obia. Mi no go bai. Yu sabi toch? Dan leki fa mi taki, bakru nanga yorka e waka sama. Dan un mus sabi taki iniwan obiaman abi bakru. Want son leisi den trutru, son leisi den obiaman disi toch, efu yu yere fa den man e kosi den bakru, fa den man e kosi den yorka, toch? Dan yu luku den, aksi den taki pe yu bakru de, pe yu yorka de. Yu sabi toch? Kande den sa ala sortu nen. Ma meeste geval, den man disi e du den sani so, na den man disi e du paparasi sani. Den oplichters. Yu sabi toch? Ma son leisi trutru obiaman no taki abra bakru tu, o kosi bakru tu. Yu sabi toch? Èn meeste sma, den man, mi yere wan tori verleden, of mi si wan tori verleden. Efu yu yere fa a man e kosi a bakru. Mi no sabi fa a man disi e wroko. Ma yu yere fa a man e kosi na bakru disi, kosi bakru. Taki den bakru na disi, dati, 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 ala sortu, yo, ala sortu marsu, ala sortu sani a man e taki, yo, mi taki, yo, san e psa nanga a man disi, yo. San e psa nanga a man disi, na gek a man disi gek? Of a man no abi ferstan, of a man no sabi noti abra den sani disi? Of na gewoon a man go leisi wan sani san wan lawman skrifi, a man bigin taki. Omdat sanede mi e taki a sani disi, efu yu na wan tru obiaman, yu noiti o taki den sani disi, yu noiti o kosi wan bakru so. Noiti yu o saka wan bakru so. Èn mi o taigi yu wan sani, wan bakru na wan leki wan pikinenge. Yu sabi toch? A man disi, winsi fa a man, wan sma taigi en taki fu go du wan ogri, toch? A fasi fa a man e kon, a man o kon leki, a fasi fa a man e du, a fasi fa a man o kon, a fasi fa a man de, a man e kon du en sani leki wan pikinengre, a man o kon prei fosi nanga en, dan a man o sutu a man, lati a man broko en neki. Ma na a wroko san a, mi e lafu, omdat na a wroko san a man kisi fu du, a teki san den go puru en na busi, a man sabi fa a man mus prei en tori, a makti san a man abi, a man e kon du en sani. Ma no taki dati a man go gewoon uit de hoofd, a man mopo uit a busi, a man taki, ei, mi o go kiri a sma dati, mi o go nyan a sma dati, mi o go fon a sma dati, mi o broko a saka sma, mi o teki ala den sani san a abi, meki a lasi ala sani. Nee, a man no du a sani dati, a man no mopo. Peso. Na leki toch, mi o gi wan tori. Na leki yu wani go kiri wan sma, den go teki wan gon. Of yu no go teki, yu go bai a gon. Yu sabi toch, yu go bai a gon, den go teki a gon, den go sutu wan sma. A no a gon kiri a sma, a no a gon so, a no a gon, a no a gon kiri a sma. Ma a no a gon sutu ensrefi. Na yu libisma teki anu, dan yu sutu a gon. Toch? Dan yu no blame a gon. Yu blame a sma san puru a trigger, san sutu a gon. Na leki so te den sma go teki a bakru, a bakru go kiri a sma. A no a bakru kon waka go. Na a sma san taigi a bakru, dan en abi yepi sani. Èn a sma san go teki a bakru gi a sma, den alamala abi anu ini en. Yu sabi toch? Den alamala. Mensen, dan wan tra sani san mi o taki, san mi o kon taki baka, a yuru san mi taki, mi na wan yuru nomo mi e taki. Èn mi, Wi o bun ferstan abra a krowe yorka nanga a kabra. Tra wiki, efu noti no pasa, dan mi o taki abra wan tra konfo san de, san wan lo sma yere fu en na wan lo bownu kampu, èn na, mi o taigi unu wan sani, na a konfo disi san mi o taki abra na a Dyumakama. San mi o taki tra wiki. Omdati yu abi obiaman, prei obiaman san e taki sani, èn san den sani no abi de wan waarde of san tru ini en, kon poti en so, a tru. Yu e go na obiaman son prei, den na, mi si fa na den prei wan. Son leisi na den, son wan leisi na den wan san sabi tu, ma kande i sabi tu. San psa nanga den, dan den bigin taki sani so, ma na den mofo. Meeste geval, den man e meki a verschil tussen wan bakru anga wan Dyumakama. Ya, den man e moksi den man kon na wan, taki den man na wan sani. Of den man e kari wan bakru a Dyumakama. Ma a sani dati no de tru srefsrefi. A bakru a no wan obia, ma a Dyumakama wan obia fu ensrefi. I sabi toch? Dan mi o tori disi, mi o taigi unu tra wiki. Un libi a tori disi tra wiki. Omdati mi abi, mi kisi sani sabi fu en pikinso. Dan mi o kon tyari en kon gi unu. Mensen, a ben switi taki anga unu. En mi hoop dati un leri san mi taki over den tu yorka disi. En fu meki un sabi, un no frede sani disi. Un no frede no wan konfo, no wan tyiman, no wan kabra, no wan bakru, no neks, un no frede no wan profe yorka. I sabi toch, un no frede sani. Un frede libisama. Un frede libisama. Bika a de ogri. I sabi toch, a de ogri. En seri mi e taigi unu taki un no frede sani, den konfo sani disi. A geestelijke wereld, a geestelijke wereld un no frede. A no wan sani frede. Mi sabi san na sani, san ede wi e frede. Na katibo. Na katibo na san den libi, san den Europeanen poti en na ini un ede. Daarom van de dag tide wi e frede den sani disi. Ma efu den man disi no ben plant den sani disi ini un ede, en efu un go du onderzoek, san pasa ini a katibo, san pasa di den Europeanen doro mindri wi Afrikan afo afo, san den du, toch? Dan un ben sabi. Ma so fu unu, un de so ini a katibo, un no wani puru ete un ede, un no wani sabi noti. Un no wani sabi noti, ma efu un go luku san den Dyu e du te nanga dei tide, ala dei den man eti e lon baka den sma san kiri den fosi sma fu den. En den man disi no e fergiti no wan minuut, no wan seconde ini den libi den fergiti san den Doisi du nanga den. Ma wi Afrika nengre san komopo Afrika kon, un bigi sama, un no wani go onderzoek luku san den Europeanen du nanga unu. No, un no wani. Omdat un no, mi no sabi efu na frede wi e frede, of na syen wi e syen, i sabi toch, of a katibo de ini un ede. Ma un sabi taki un mus go du onderzoek. Te un go du onderzoek, dan un o sabi srefi taki, ei, mi na sowan libisama. Mi afo afo komopo sowan presi. Ma trawan no wani sabi srefi pe den komopo, pe den komopo, pe den afo afo fosi sma fu den komopo. Den no wani sabi. Trawan e syen taki den a nengre. I sabi toch? You know, ma mi e taigi unu, un go onderzoek, dan un o sabi suma na unu, en dan un o tyari unsrefi na wan tra, un o tyari unsrefi wan heri tra sortu fasi. Wan heri tra sortu fasi un o tyari unsrefi. Un o denki heri tra fasi. I sabi toch? Mi no e pusu no wan sma fu taki, ei, kon bribi ini a konfo sani. Mi no e du a sani dati. Mi e taki nomo, go du onderzoek. Want a konfo sani, a no fu den Europeanen. Den Europeanen noiti o teki wi kulturu, Wi konfo sani. Noiti. Noiti den o teki en. Dan fa wi kan go teki den sani? Te yu gi wan Europeaan, e kon du sani so. Kon teki mi kulturu. Kon teki wan Ingi, wan Hindustani, wan Yapanesi. Taki, ei, kon join mi in mi geloof. Den o kon? No, den no kon, den o aksi efu yu e law. Den o aksi taki, ei, mi na Afrika. Mi a no Afrika. Yu sabi toch? Dan fa, sanede wi Afrikano san komopo a Afrika kondre kon, wi abi gi en? Wi abi gi en? Kon mi no taki san tide. Maar mensen, mi o taki baka, het was mooi en leuk. En mi e taigi un taki efu un lobi a program disi, un like het. En un subscribe to mi channels. En un tyari a wortu go doro gi ala sma san de afo afo den komopo a Afrika kon. En taigi den taki, ei, wan channel de, en mi radiostation na Radio Guyaba Konfo. De te beluisteren tapu internet, a website na www.wintipoku.stream321.com. En a de te beluisteren eenmaal 24 uur. Son leisi kan de wan storing de tapu a internet, mi internet vallen weg, dan mi no de e stream. Maar Konfo Poku de eenmaal 24 uur te beluisteren. En mi e aksi un alamala efu un abi wan sani fu taki, un wani aksi wan sani, un sabi wan sani moro dan san mi sabi, un kan seni reactie kon tapu YouTube tu, of tapu mi e-mailadres, of tapu Messenger. En dape un kan feni mi. Efu wan topics de san un wani meki mi taki tu, leki mi no sabi mi taki dati, un kan seni dati tu tapu YouTube, en dan mi kan behandel en. En efu un wani taki private nanga mi, un kan du dati tu, un kan bel mi tapu Messenger of seni wan bericht kon tapu Messenger of tapu mi e-mailadres san de in Facebook page, un kan feni mi dape. En un kan go luku tu DJ Guya Konfo, a page dati, mi abi wan lo sani dape tu. En un kan volg mi tu tapu Instagram nanga Twitter. En tapu mi e-mail. Mensen, mi wani bari ala sma fu dya uit wan bigi odi, en taki ala sma odi, odi, odi. En fu dya uit mi e bari den sma fu brada Kenneth taki, hopelijk a brada disi komopo uit pe a de, en mi denki a o komopo, want a brada disi na wan tranga brada, en a wan fit brada, mi no man go dape pe brada Kenneth de, brada Kenneth de bijna 2 uur verwijderd pe mi de, maar a brada, mi abi wan zoon dape in New York, a man dati o go luku fu suku efu a man go si brada Kenneth tide. Pas tide mi yere a tori, maar wel mensen, mi e bari un alamala wan bigi odi tapu a sonde baka disi, disi ben de Gino Vient. Kon live na ini un kamera doro, ini un oso, tapu pasi, liba, pe un de, mi e bari un alamala dya wan bigi odi en wan bigi bakanati tapu a sonde disi, sonde disi, oké, 21 mei. Ya, mi e bari ala Paraman, den tapusei sma, den Koroman, den Nickerieman, den Saramakaman, den Kawnaman, un alamala de dape. En mi e bari dyaso uit de familie Perotti, Westerveld, Perotti, Pengeplet, ala sma na familie. Bigi, big up gi den familie Komen Becker dape tapu Javaweg. En mi mama na Kweklus. Mi e bari wan bigi odi, Batsi Perotti. En ala sma. En un tan tune. En un kan go tapu mi website tu, arki tapu mi poku Radio Guya Konfo. En un go arki tapu den bigi Konfo poku dape. Ya mensen. En mi e bari un alamala wan bigi odi.